Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, rencana pemerintah antuk nincapang arga bahan bakar minyak BBM bersubsidi sida mawasana majeng sektor usaha mikro kecil dan menengah UMKM. Yening penincapan inucap mamargi, majanten ngwewehin prabea produksi sane ngawinang pikolihan angga UMKM tedun. Ketua International Council for Small Business Kabupaten Tabanan Bagus Arya Kusuma maosang angga usaha pamekas ring sektor UMKM marasa jejeh yening rencana penincapan arga BBM bersubsidi janten mamargi, santukan yening arga BBM nincap katahnyane pacang kadin antuk maalnyane arga samian pabuat pokok ring tengahing angga usaha ring sektor puniki, wau ngawit matangi saking wasana kaon pandemi COVID-19. Manut dane, yadiastun pemerintah kakantenang nyagayang skema antuk nes wasana kaon ring widang ekonomi, nanging penincapan arga BBM bersubsidi janten wasana kaon majeng pelaku usaha kecil, santukan nenten anutin kahanane mangkin. Punika mawinan akeh angga UMKM sayan meweh, santukan prabea distribusi barang sane akehan ngangge palinggihan pribadi ring pengiriman sayan ngemalang. Ngampenin indik pikobet punika, Arya Kusuma ngaptiang skema sane sampun karencanayang pemerintah antuk nambakin wesanan penincapan BBM mangda sayuakti anut saking tetujon. Artosnyane, penincapan BBM nenten pacang mawasana ring arga bahan baku, rumasuk nampenin angga usaha utawi spekulan sane nyarengin ruruh pikolihan ring kahanan penincapan arga BBM bersubsidi, yadiastun ipun nenten ngrasayang wasanannyane. Lianan punika, Sekretaris Dinas Koperasi dan UKM Tabanan, Wayan Sukanrayasa maosang rauh mangkin wilangan angga UMKM ring Tabanan wenten langkungan 40.000 diri. Angga usaha inucap limbak ring makudang-kudang sektor usaha tur makatahnyane sampun nyarengin diklat indik Go Digital saking Dinas Koperasi dan UKM ring sajeroning nyokong pemasaran hasil produksi. Manik Bisnis Bali.